тӗлне пултӑр Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче республика ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Студире Маргарита Мельникова. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Укҫа пур, анчах ӗҫ каймасть. Ял тӑрӑхне тӗрлӗ енлӗ аталантарасси ҫинчен калакан программӑпа республикӑри вунӑ проект пурнӑҫланмасан та пултарать. Вӗренекенсем пӗрре мар ик эрне канӗҫ. Сӑлтавӗ Чӑваш Енри 126 вӗренӳ учрежденийӗнче тата 65 ача садӗнче ковид-19 амакпа чирлекенсене тупса палӑртни. Ҫанӑсӑр кӑвак кӗпе тӑхӑннӑ, шарф ҫыхнӑ, портфельпе планшет тытнӑ. Ҫын килтен киле утать. Чӑваш Енре халӑх ҫырӑвӗ пырать. Паянхи кӑларӑма тӳрех ҫанталӑкран пуҫлас терӗмӗр. Чӑваш Енре иртнӗ эрнере хуҫаланнӑ ӑшӑ тата тӳлӗклӗх пирӗнтен тарса ҫухалӗҫ. Ун вырӑнне тӑрук Атлантика циклонӗ килсе кӗрет. Ӑна пула ҫывӑх кунсенче ҫанталӑк чуччу пек вылянса тӑрӗ. Пӗрре сивӗтсе пӑрахӗ, тепре йӗпе-сапаллӑ пулӗ. Ҫил кассӑн-кассӑн вӑйланӗ. Атмосфера пусӑмӗ анса хӑпарса тӑрӗ. Ҫавӑнпа та ҫанталӑк ылмашӑвне хытах туякан ҫынсен асӑрхануллӑ пулмалла. Ыттисен те кун пек ҫанталӑкра шӑнса пӑсӑласран уйрӑмах чир-чӗр алхаснӑ вӑхӑтра сыхланмалла. Ҫитес кунсенчи ҫанталӑк улшӑнӑвӗ ҫинчен тӗплӗнрех каласа пама эпир Погода 21 сайт ертӳҫинчен Владимир Михайловран ыйтрӑмӑр. Ытларикунтан пуҫласа вырӑн-вырӑнпа ҫумӑр ҫума пуҫлӗ, каҫсерен юр ҫӑвать. Сывлӑш температури кӑнтӑрла та ултӑ-сакӑр градусран ытла хӑпарнӑ. Юпа уйӑхӗн 21-мӗшпе 22-мӗшӗнче чылаях шӑнтать, ҫӗрле тӑм ӳкет. Водительсене ҫак тапхӑрта уйрӑмах тимлӗ пулма ыйтас килет. Кӗҫнерникун ҫиллӗ пулать, юрпа хутӑш ҫумӑр ҫӑвать, атмосфера пусӑмӗ те 730 миллиметр ҫити чакать. Эрне вӗҫнелле вара ӑшӑтать, кӑнтӑрла 13-15 градус ӑшӑ пулать. Кану кунӗсенче те ҫанталӑк ҫавӑн пекех ӑшӑ та тӳлек тӑрӗ. Вырсарникун ҫеҫ ҫумӑр ҫуса иртӗ. Ҫитес тунтикун вара юр ҫӑвать. Шкул ачисем чӑтӑмсӑррӑн кӗтекен тапхӑр каникул ҫитет. Кӗркуннехи каникул кӑҫал икӗ эрнене юпа уйӑхӗн 25-мӗшӗнчен пуҫласа чӳк уйӑхӗн 7-мӗшӗччен тӑсӑлма пултарӗҫ. Мӗншӗн? Сӑлтавне тунтикунсерен иртекен ларура каларӗҫ. Кӗркуннехи каникул икӗ эрне тӑсӑлнин сӑлтавӗ – кӑшӑллӑ вирус. Чӑваш Енри 126 вӗренӳ учрежденинче тата 65 ача садӗнче ковид-19 амакпа чирлекенсене тупса палӑртнӑ. Ҫакна шута илсе каникулсем 7 кун мар, 14 кун пулӗҫ. Мы изучили поручение. Эпир оперативлӑ штабӑн хушӑвне шута илсе республикӑри шкулсене пӗр вӑхӑтра каникула ярас ыйтӑва тӗпчерӗмӗр. Шкулсенче эпидемиологи лару-тӑрӑвӗ ансат мар. Иртнӗ эрнере чирлекенсен хисепӗ тата 25% ӳснӗ. Чир ерес хӑрушлӑх икӗ эрне пырать. Ҫавӑнпа шкул ачисене ҫак тапхӑра каникула ярӗҫ. Чӳк уйӑхӗнче 4 канмалли кун пулӗ. Эппин, ашшӗ-амӑшӗсем килте пулӗҫ. Шӑпӑрлансемпе пӗрле вӑхӑта ирттерӗҫ. Чи пӗлтерӗшли вара эпир чире сарӑлма памӑпӑр, терӗ Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев. Районти 21 шкулта октябрь 22-мӗшӗнчен пуҫласа ноябрь 7-мӗшчен ачасен кӗркуннехи каникулӗ пулать. Ачасене хушма пӗлӳ паракан 4 учрежденире вара ҫавӑтра канмалли кунсем пулӗҫ. Аса илтеретпӗр, тӗп хулари шкул ачисен кӗркуннехи каникулӗ юпа уйӑхӗн 25-мӗшӗнчен пуҫласа чӳк уйӑхӗн 1-мӗшӗччен пулмаллаччӗ. Районсенчи шкул ачисен вара чӳк уйӑхӗн 1-мӗшӗнчен пуҫласа чӳк уйӑхӗн 7-мӗшӗччен канмаллаччӗ. Каникул хыҫҫӑн епле пулӗ, вӑхӑт кӑтартӗ. Хальлӗхе вара сыхланакана Турӑ та сыхлать текен каларӑша шута илер. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Юрий Марков. Республикӑн экономики ерипен ура ҫине тӑрать. Тӗп кӑтартусем хӑвӑрт мар пулин те ҫӳлелле кармашаҫҫӗ. 2019 ҫулхи пандеми вӑхӑтӗнчи хисепсенчен иртсе кайнине ырламалла. Ку кӑтартӑва патшалӑх вӑхӑтра пулӑшу паман пулсан ҫитме пулмӗччӗ. Кӑҫал кӑна услама тӗрев пама хыснаран улчӑраллӑ миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Чӑваш Енӗн иртнӗ тӑхӑр уйӑхри социаллӑ тата экономика аталанӑвӗн малтанхи пӗтӗмлетӗвне паян правительство ларӑвӗнче тишкерчӗҫ. Чӑваш Республикин экономика аталанӑвӗн тата пурлӑх хутшӑнӑвӗсен министрӗ Дмитрий Краснов каланӑ тӑрӑх, экономика сывалнине пӗлтерекен тепӗр кӑтарту ӗҫсӗррисен шучӗ чакни. Иртнӗ ҫулта 30 000 яхӑн ҫын ӗҫсӗр аптранӑ пулсассӑн, кӑҫалхи юпа уйӑхӗн пӗрремӗшӗ тӗлне вӗсен шучӗ 6 000 чакнӑ. Республикӑра ӗҫ укҫи ӳснине те палӑртмалла. Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи регионсен шутӗнче ҫак ӳсӗм кӑтартӑвӗпе Чӑваш Ен иккӗмӗш, ҫӗршывӗпе 4-мӗш вырӑнта. Уйӑхри вӑтам шалу 10% ытла ӳснӗ. 2 000 тӑваткал метр ҫурт-йӗр хута ямалла. Ял тӑрӑхӗсенчи 183 ҫухрӑм ҫула юсаса ҫӗнетмелле. 600 ҫемьене ял ипотеки программӑпа пулӑшмалла. Палӑртнине ял тӑрӑхӗсен комплекслӑ аталанӑвӗ программӑпа килӗшӳллӗн пурнӑҫлаҫҫӗ. Ялти пурнӑҫ шайне ӳстерес тӗллевпе кӑҫал кӑна республика хыснинчен 5 миллиард тенкӗ уйӑрнӑ. Ҫак кӑтартусемпе республика ертӳҫи Олег Николаев тунтикунсерен иртекен ларура паллаштарчӗ. Унта пирӗн корреспондент Алексей Зотиков та пулчӗ. Ялсене аталантарма пин ытла проект, вӗсенчен кашни тӗрлӗ. Пурӑнмалли ҫурт-йӗр условийӗсене лайӑхлатма кӑна темиҫе программа ӗҫлет. Сӑмахран, ял ипотеки ҫинчен калакан программӑна пурте хапӑл. Юлашки 2 ҫулта кӑна унта пӑхса хунӑ 2 миллиард ытла тенкӗпе 1430 ҫын усӑ курнӑ. Ялсен сӑн-сӑпатне улӑштарма, пурнӑҫа лайӑхлатма кашнин тивӗҫӗ те, майӗ те пур. Ку тӗлӗшпе халӑх пуҫарӑвӗ программа пысӑк витӗм кӳрет. Ҫак программӑпа кӑҫалхи ҫул 929 проект пурнӑҫа кӗмелле, 311 проект вӑл ҫул тӑвас енӗпе, 170 ытла проект вӑл тӗрлӗ коммуналлӑ инфраструктурӑна ҫӗнетес енӗпе проектсем, унсӑр пуҫне ӗнтӗ 70 ытла проект масарсене тирпейлес енӗпе, ача-пӑча площадкисем тӑваҫ тата ытти проектсем те питӗ нумай тӑваҫ. Шел пулин те, хӑш-пӗр районсенче проектсенчен паянхи кун отказываться тӑваҫ. Хальлӗхе 10 проект пирки лару-тӑру. Етӗрне, Сӗнтӗрвӑрри тата Хӗрлӗ Чутай районӗсенче тапӑҫлануллӑ. Сӑлтавӗсем расна: строительство материалӗсем хакланни, пӗрлехи бюджета ял халӑхӗ хӑй укҫине хывма килӗшменни, подрядчиксем тупӑнманни тата ытти те. Кирек епле сӑлтав пулсан та шантарнине пурнӑҫламаллах, терӗ Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев. Проектсене пурнӑҫлама республика енчен нухрат уйӑрнӑ, анчах та вӑл ниепле те ӗҫлесе каяймасть. Ҫавӑнпа уйӑрнӑ укҫана урӑх проекта та яма пултарнӑ. Малашне ӗҫе пур енлӗ тишкерсе йӗркелеме сӗнчӗ республика ертӳҫи. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Юрий Марков. Чӑваш Ен чикӗ леш енне ӑсатакан таварсен хисепӗ те, калӑпӑшӗ те ӳссе пырать. Юлашки ҫулсенче ку енӗпе Таджикистанпа ҫыхӑнусем йӗркеленсе кайрӗҫ. Кӑҫал унта 811 000 долларлӑх тавар ӑсатнӑ. Пӗлтӗрхипе танлаштарсан пӗр хут ҫурӑ ытларах. Ҫак кӑтарту малашне тата та пысӑкланмалла. Паян Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев Таджикистанӑн Раҫҫейри элчине Давлатшох Гулмахмадзодӑна йышӑнчӗ. Тӗлпулура шӑпах ҫак ыйтӑва сӳтсе яврӗҫ. Пӗлтӗртен Чӑваш Енпе Таджикистан уйрӑмах ял хуҫалӑх ыйтӑвӗсемпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлеме пуҫланӑ. Чикӗ леш енне тулӑ, урпа вӑрлӑхӗсене ӑсатнӑ. Республикӑра ҫулсерен ҫӗрулми курав йӗркелеҫҫӗ. Унта ют ҫӗршывсенчен иккӗмӗш ҫӑкӑрпа ӗҫлекен вун-вун пӗрлешӳ хутшӑнать. Ҫитес ҫулхи 16-мӗш курава Таджикистанран та килме кӑмӑл турӗҫ. Хутшӑнусем икӗ еншӗн те усӑллӑ пулмаллине палӑртрӗҫ тӗлпулура. Чӑвашра туса кӑларакан хурҫӑ утсем те унта кӗҫех ытларах та ытларах ӗҫлеме пуҫлӗҫ. Хӗвеллӗ ҫӗршывра август пӗрлешӗвӗн ҫум курӑка пӗтермелли имҫамне те хапӑл. Таджикистанра гидроэлектростанцисем нумай. Вӗсене вара пӑхсах тӑмалла. Саппас пайӗ чылай кирлӗ. Ку ыйтура та Чӑваш Енри пӗрлешӳсем пулӑшма хатӗр. Пулас аталану хутшӑну ҫул-йӗрне ҫитес икӗ эрнере тӗплӗнрех тишкерсе палӑртӗҫ. Ун хыҫҫӑн пӗрле ӗҫлеме килӗшӳ туса ҫирӗплетӗҫ. Чӑваш Енре паян 3 000 ытла таджик пурӑнать. Кунтах тӗпленнисем, вӑхӑтлӑ ӗҫлеме килнисем. Ҫавӑн пекех тата аслӑ пӗлӳ паракан шкулсенче 360 ҫамрӑк вӗренет. Мускавра тата Ӗпхӳре Таджикистан консульстви пур-ха. Анчах та Чӑваш Енре унта ҫитме инҫе. Ҫавна май Давлатшох Гулмахмадзода Олег Николаевран Шупашкарта ятарлӑ центр йӗркелеме те пулӑшмашкӑн ыйтрӗ. Унта вара саккунлӑ миграципе ҫыхӑннӑ ыйтусене те тимлӗх уйӑрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Юрий Марков. Африка чумин вирусӗ ҫав тери тӳсӗмлӗ. Типӗтсен те, шӑнтсан та хӑвӑрт пӗтмест. Инфекциленнӗ сысна ашӗнче вӑл 5-6 уйӑх упранма та пултарать. Куславкка тӑрӑхӗнчи пӗр предприяти аш какайӗнче ҫак кунсенче Африка чуми тупса палӑртнӑ. Какая Саратов тӑрӑхӗнчен кӳрсе килнине палӑртаҫҫӗ. Халӗ предприятие карантина хупнӑ. Ҫак продукцие Куславкка хулинчи пӗр складра тупса палӑртнӑ. Юпа уйӑхӗн 16-мӗш числинче ҫак продукцине тӗрӗслеме 4 тӗрлӗ анализ илнӗ. Тӗрӗслеме Чӑваш Республикин лабораторине янӑ. Анализ киличчен хуҫине, о юлташа, продукцие сутма хушман. Юпа 16-мӗшӗнче комисси пӗлтернӗ тӑрӑх продукци чумапа чирлӗ сыснаран пулнӑ. Кун хыҫҫӑн ҫак продукцине сутма чарнӑ. Паянхи кун Куславкка тӑрӑхӗнче инфекциленнӗ аш какая тӗп тӑвассипе ӗҫ-пуҫ йӗркеленнӗ. Ҫак тавар лавккари сентресем ҫине лекмелле мар. Ытти регионсенчен илсе килнӗ аш-пӑша сутлӑха кайиччен ветеринарипе санитари экспертизин лабораторийӗнче тӗрӗслеҫҫӗ. Пасарсенче лабораторисем яланах тӗрӗслесе тӑраҫҫӗ. Аш, какай. пахалӑхне яланах вӗсене тӗрӗслесе тӑма пирӗн документсем килеҫҫӗ Меркурий урлӑ, ветеринарное свидетельство форма номер 2, ветеринарная справка форма номер 4. Документсем тӑрӑх пин патне килсе килекен выльӑхсене, тушшусене тӗрӗслесе тӑратпӑр. Ядарлӑ тӗрӗслев витӗр тухсан ҫеҫ вырӑнти лабораторисенче аш-какая сутма ирӗк паракан хут ҫырса параҫҫӗ. Кашни сутуҫӑнах лаборатори талонӗ пулмалла. Шӑпах вӑл тавар пахалӑхне палӑртма пулӑшать. Унпа какай туянакансем те паллашма пултараҫҫӗ. Умри ҫула такӑрлатма пулӑшар. Раҫҫейре халӑх ҫырӑвӗ пуҫланчӗ. Вӑл ҫӗршывра кам, ӑҫта тата мӗнле пурӑннине пӗлмелли тӗп ҫӑлкуҫ. Халӑхран пуҫтарнӑ информацие тӳрремӗнех ҫӗршыв статистики йышӑнать. Кӑтартусем малашлӑхра социаллӑ программӑсем хатӗрлеме май парӗҫ. Ҫыравра халӑха шута илекенсем хуҫалӑхсене ҫитрӗҫ. Вӗсемпе пӗрле пирӗн корреспондент Елизавета Цветкова та ҫула тухрӗ. Как вас зовут? Мария. Мария. Проживаете по этому адресу постоянно? Постоянно, Да. 12 месяцев и Да, более. постоянно. Ҫыравҫӑсене тӳрех паллама пулать. Вӗсем ҫанӑсӑр кӑвак кӗпе тӑхӑннӑ, шарф ҫыхнӑ, портфельпе планшет тытнӑ. Ҫӗршыв пуласлӑхӗ валли кӑтарту пухакансем чӳк уйӑхӗн 14-мӗшӗччен кашни хуҫалӑха ҫитме палӑртнӑ. 23 ыйту ҫын пирки, тата 7 ыйту помещени пирки. Планшет ҫинче программа, унта ҫӑмӑлтарах, унта ним те ҫырмалла мар. Ҫынсем тепӗр чух хӑйсем пирки хыпар пӗлтерме хӑраҫҫӗ. Кун пирки пач та пӑшӑрханмалла мар. Пур информацие те шанчӑклӑ сыхлаҫҫӗ. Енчен те иккӗленетӗр пулсан ҫыравҫӑран документ ыйтма ан манӑр. Ку ултавҫӑсенчен сыхланма пулӑшӗ. Унсӑр пуҫне чӑн-чӑн ҫыравҫӑ сиртен нимӗнле документ та кӑтартма ыйтмасть. Ҫынсем мана пӗлеҫҫӗ, эп вӗсене пӗлетӗп. Вӗсем мана доверять тӑваҫҫӗ, эп килсессӗн манпа контакта лайӑхрах тухма пулаҫҫӗ. Эпир 3 кун вӗреннӗ, 3 кун тестсем проходить тунӑ, раздаточный материалсем, методичкӑсем илнӗ. Ҫавсемпе веҫ вӗренсе, вӗсене вуласа, планшетсемпе ӗҫлесе, халь практика ирттеретпӗр. Кӑҫалхи ҫыравӑн тӗп уйрӑмлӑхӗ цифрӑллӑ технологисемпе усӑ курни. Ыйтӑма 3 мелпе хутшӑнма май пур. Юпа уйӑхӗн 15-мӗшӗнчен пуҫласа чӳк уйӑхӗн 8-мӗшӗччен кашниех патшалӑх пулӑшӑвӗн пӗрлехи порталӗнче электронлӑ ҫырава хутшӑнма пултарать. Ҫыравҫӑсене киле кӗртес теменнисем ятарлӑ пунктсене хӑйсем ҫитме пултарӗҫ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Цветкова, Анна Центовская, Георгий Кривошеин. Чи пултаруллисем, пуҫаруллисем, тӑрӑшуллисем. Раҫҫейӗн 14 тӑрӑхӗнчи хӗр-упраҫпа яш-кӗрӗм Чӑваш патшалӑх университетне пухӑннӑ. Шупашкарта Атӑлҫи округӗнчи студентсен 11-мӗш слёчӗ уҫӑлчӗ. Раҫҫейри студентсен отрячӗ ҫамрӑксем хӑйсем пуҫару туса йӗркеленӗ пӗрлешӳ. Ырӑ юхӑмӑн тӗллевӗ пархатарлӑ. Вӑл педагогикӑпа, строительствӑпа, медицинӑпа тата илемпе модӑпа ҫыхӑннӑ. Кунта ҫамрӑксене ӗҫе юратма, суйласа илнӗ профессие кӑмӑлласа алла илме пулӑшаҫҫӗ. Уява республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев та ҫитрӗ. Ҫамрӑксене мал ӗмӗтлӗ пулма, ума лартнӑ тӗллевсем патне талпӑнма вӑй-хӑват сунчӗ. Пуҫаруллӑ яшсемпе хӗрсене хавхалантарма яланах хатӗррине пӗлтерчӗ. Эпӗ командирсен конкурсне хутшӑнатӑп тата Атӑлҫи тӑрӑх ушкӑнӗн командирӗ пулатӑп. 2 кунта 3 конкурса хутшӑнтӑмӑр, хамӑр ҫырнӑ проектсене хӳтӗлерӗмӗр. Ман проект пӗрремӗш курс студенчӗсене пирӗн ӗҫ-хӗлпе паллаштарать. Студентсем ӗҫченлӗхпе, ырӑлӑхпа, тараватлӑхпа палӑрса тӑраҫҫӗ. Ентешсем тӗп хуламӑра килнӗ тантӑшсене проект хӳтӗленӗ вӑхӑтра сиксе тухнӑ йывӑрлӑхсенче самай пулӑшнӑ. Наш комиссар непосредственно из вашего города, из города Пирӗн комиссар Шупашкар хулинчен. Вӑл пире кунти илемлӗ вырӑнсемпе, хулари архитектурӑпа паллаштарчӗ. Историллӗ вырӑнсене кӑтартрӗ. Халӑх упраса хӑварнӑ йӑла-йӗрке пирки каласа пачӗ. Лайӑх ӗҫлесен канма та кӑмӑллӑ. Студентсем уявра чунтан савӑнчӗҫ. Халӗ вӗсем конкурсра хӳтӗленӗ проектсем пирки пӗтӗмлетӳсем кӗтеҫҫӗ. Унтан вӗренӳ лапамӗсенче ӗҫлеме пуҫлӗҫ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Цветкова, Надежда Макашина, Николай Скворцов. Ку пирӗн кӑларӑмра юлашки хыпар пулчӗ. Кӑсӑклӑ пулӑма е район хулари ҫӗнӗлӗхе сӑнлакан видеосене пирӗн пата 8 926 21 5 21 21 номерпе шӑнкӑравласа е ҫырса пӗлтерме пултаратӑр. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр эфирта тепре тӗл пуличчен.